Үтүө күнүнэн! Иллэһиннэрии туһунан видеоуроктар диэн Саха сиринээҕи медиация киинэ ыытар бырайыагын көрөҕүт. Бу бырайыак Арассыыйа Президенин граннарын пуондатын өйөбүлүнэн олоххо киирэр бырайыакпыт нууччалыы аата «Медиация. Видеоуроки в помощь» диэн. Киһи араас наадатын уонна кыһалҕатын быһаартараары тустаах идэлээх дьон өҥөтүн туһанар. Баттах кырыйтараары парикмахерга, ыарыйдахха бырааска, массыына оҥортороору механикка, суут-сокуон боппуруостарыгар юристка, уйулҕа кыһалҕатыгар психологка тиийэр. Оттон иирсээни быһаарсарга ким көмөлөһүөн сөбүй? Бүгүҥҥү уруокпутугар медиатор сахалыы иллэһиннэрээччи туһунан кэпсиэхпит. Биллэрин курдук, мөккүөр, иирсээн, иэгэйэр икки атахтаах киһи баар буолуоҕуттан үөскээбит көстүү. Икки буоллубут даҕаны бурайсан туруохпутун сөп. Онтон үһүс киһи баар буоллаҕына, мөккүөрү быһаарсарга көмөлөһүөн, эбэтэр төттөрүтүн уокка арыыны бырахпыкка дылы күөртээн эмиэ биэриэн сөп. Барыта да уустук курдук. Биһиги уруокпутугар сокуон хараҕынан медиатор, иллэһиннэрээччи кимин, тугун, ханныгын быһаарыахпыт. Медиатор диэн мөккүөрү сууттаһыыта суох эйэннэн быһаарсарга көмөлөһөр кимтэн да тутулуга суох киһи. Медиатор сүрүн соруга мөккүөр өрүттэрин иирсээн күүрээниттэн, сытыырхайан сылдьар таһымыттан таһааран, кинилэри кэпсэтиһэр суолга киллэрии уонна кинилэр иирсээн ис дьиҥин өйдөөн, дьиҥнээх наадыйыыга кэрэхсэбилгэ олоҕуран сөбүлэһиигэ кэлэллэригэр көмөлөһүү буолар. Медиатор үлэтигэр туох киирэрий? Кэпсэтиһиини тэрийии, саҥа санаалары, ураты көрүүлэри толкуйдаан таһаарарга көмөлөһүү, кыаҕы кэҥэтии, кэпсэтиһиигэ үөрэтии уонна кэпсэтиһии уйулҕатын, өрүкүйүүтүн хонтуруоллааһын. Иллэһиннэрээччи үлэтигэр тутулуга суох буолуу уонна кырдьыгы тутуһар тосхоллорунан үлэлиир. Ол аата иллэһиннэрээччи хайа да өрүттэн тутулуга суох буолуохтаах. Хайа даҕаны өрүт диэки буолбакка, эн сөпкүн, эн сыыспыккын диэн хайаларын да мөхпөккө, сэмэлээбэккэ, өрүттэргэ иккиэннэригэр тэҥник сыһыаннаһар. Ону ааһан медиатор хайа даҕаны өрүт бэрэстэбиитэлэ буолбат, ханнык да өрүккэ юридическай, сүбэлиир уонна да атын өҥөлөрү оҥорбот. Хайа эмит өрүтү кытта холобура үлэнэн эбэтэр аймахтыы сыһыаннаах буоллаҕына, эбэтэр бу кэпсэтиһии түмүгэр тус интэриэстээх буоллаҕына, иллэһиннэрээччи буолара табыллыбат. Уонна өрүттэртэн сөбүлэҥэ суох маннык иллэһиннэрии буолбутун туһунан кэпсээбэт. Баҕар, ол иһин буолуо, иллэһиннэрээччилэр баалларын дьон билбэт. Тугу эмит өйдөөтүгүт? Уруоктарбытын салгыы көрөн иһиҥ, барыта өйдөнүө дии саныыбын. Иллэһиннэрээччи киһиэхэ сокуонунан олохтоммут кэккэ ирдэбиллэр бааллар. Бастатан туран, медиация туһунан сокуоҥҥа медиатор үлэтэ идэтийбит эбэтэр идэтийбэтэх буолуон сөбө ыйыллыбыт. Дьон кыһалҕатын истэр, өйдүүр, өйдөтөр, сүбэлиир киһи ханна баҕарар баар. Бэйэтэ айылҕатынан, баҕа өттүнэн санаатыттан оннук дьарыктанар, дьоҥҥо көмөлөһөр. Холобура, бииргэ үлэлиир киһиҥ, аймаҕыҥ, бииргэ үөрэнэр табаарыһыҥ, учууталыҥ, ыаллыы олорор киһиҥ идэтийбэтэх иллэһиннэрээччи буолуохтарын сөп. Нууччалыы эттэххэ, непрофессиональный медиатор. Идэтийбэккэ эрэ иллэһиннэрээччи быһыытынан 18 сааһын туолбут, сууттана сылдьыбатах уонна суут-сокуон хараҕар толору бырааптаах уонна гражданскай эбээһинэстээх киһи буолуон сөп. Ол эбэтэр көннөрү бэйэтэ санаатыттан туох даҕаны төлөбүрэ суох иирсээни быһаарсыыга дьоҥҥо көмөлөһөр киһини идэтийбэтэх медиатор диэн ааттыахпытын сөп. Оттон идэтийбит медиаторга сокуон ирдэбилэ үрдүк. Бу киһи 25 сааһын толору туолбут, үрдүк үөрэхтээх, сууттана сылдьыбатах уонна медиатордары бэлэмнээһин анал үөрэҕин ааспыт буолуохтаах. Манна эбэн эттэххэ, Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэ 2014 сыллаахха специалист в области медиации, медиатор диэн үлэ халыыбын бигэргэппитэ. Үлэ халыыбыгар медиатор үлэтин ис хоһооно, көрүҥэ, үөрэҕин таһымыгар, билиитигэр, сатабылыгар ирдэбиллэр сурулла сылдьаллар. Ол эбэтэр түмүктээн эттэххэ, медиатор диэн идэ номнуо баар буолбут. Аныгы идэлэр атластара. Атлас новых профессий диэн баарын истибит буолуохтааххыт. Медиатор диэн идэ бу атласка эмиэ киирэ сылдьар. Медиаторы атын идэлэри кытта булкуйаллар. Ити ким эрэ психолог, сорох юрист, атын киһи конфликтолог бары биирдэр, бары тэҥнэр диэн саныыллар. Медиатор психолог курдук киһи төбөтүн иһигэр, сүрэҕэр, дууһатыгар туох баарын, урут хайдах туох буолан бу киһи иирсээҥҥэ киирбитин хаһыспат. Медиатор юрист курдук сокуон хараҕынан ким буруйдааҕын, ким ордук эмсэҕэлээбитин булла көрдүү сылдьыбат, юридическай тирэх санааны туруулаһыыны ирдээбэт. Медиатор кыһалҕаны дьиҥнээх кэрэхсэбили арааран көрөргө инники дьайыыларын толкуйдуурга көмөлөһөр. Кэпсэтиһиини анал быраабыланан ыытар. Ол иһин кэпсэтиһии түмүгэр ким эрэ хоттордо, ким эрэ кыайда диэн буолбат. Мөккүөрү кыһалҕаны өрүттэр иккиэн бииргэ кыттыһан, бэйэлэрин наадыйыыларыгар, кэрэхсэбиллэригэр олоҕуран быһаарсаллар. Ол аата мөккүөрү эйэлээхтик, түргэнник, улахан хоромньута суох быһаарсыахтарын баҕарар дьон медиатор көмөтүнэн туһаналлара ордук көдьүүстээх. Иллэһиннэрээччи үлэтин сиэрэ эйэнэн кэпсэтии барыстаах диэн. Түмүктээн эттэххэ, музыкаҕа дорҕоон тубустун диэн. Киһи организмыгар ньиэрбинэй систиэмэ үчүгэйдик үлэлээтин диэҥҥэ аналлаах медиатордар баалларын курдук. Дьон икки ардыгар тахсар араас мөккүөрдэри быһаарсарга көмөлөһөр медиатор диэн исписэлиис баарын бүгүн кэпсээтибит. Оччотугар медиатор диэн тылынан бэлиэтэнэр мал, турук, көстүү барыта туохха эрэ туһалаах эбит диэххэ сөп. Уруокпут түмүгэр буоларын курдук ыйытыы. Иллэһиннэрээччи үлэтэ төһө наадалаах эбитий? Иллэһиннэрээччи идэтигэр үөрэниэҥ этэ дуо? Аныгыскы уруокка көрсүөххэ дылы.